Hoff caneuon Cymraeg ni ydy. Hoff gân ni ydy. Fy un i ydy. A dwi licio Bryn Fôn. Helo, Rob dw i, Llywydd Undeb Myfyrwyr i Coleg Gwenno Dwyfor. Hoff cân Cymraeg ydy Gwahoddiad. Hoff cân Cymraeg ni ydy. Ein hoff gân ni ydy. Hoff gân ydy. Yn hoff gân ni ydy Tri Mis y Diwrnod. My actual favourite piece of Welsh music is by a young lady from Anglesey um, called Ellen Fleur. The song is called Harbour Diogel and it's a beautiful song. Enw fi 'di Ffion, dwi'n neud A-level a hoff gân fi 'di Sosban Fach. Garth Flanagan, Pennaeth Addysg Gyffredinol. Uh, dylswn i weud Mei Emrys gan fod yn ffrind i fi, ond sa'i allu gweld heibio uh, Calan Lân. Helo, fy enw i yw Iola, a fy hoff gân Gymraeg yw Ceidwad o Goleudy, Mynediad am Ddim. Bryn Fôn, Abacus. Dafydd Iwan, Hawl yn Fyw. Bryn Fôn, Ceidwad o Goleudy. Elis Dylan, Sir Fynwy. Llyfr Gwag, Gwilym. Pendawas, Chwitha'r Hwn. Fy enw i ydy Philip Roberts, Rheolwr Gwasanaethau Dysgwyr Coleg Meirion Dwyfor, a fy hoff cân yw Môr o Gariad gan Mike Stevens. Rhianwen Edwards, Pennaeth Ymgysylltu Cyflogwyr, Cwm Rhondda. Gân i ydy. Porth Neigwl. Gan yr Eig.